Odi mi bigiwan, odi den granwan fu mi baya, odi ala sma lontu. Mi e kari unu, kon a lontu, kon a lontu baya. Bika mi abi wantu tori nanga unu. Wantu tori san mi abi nanga unu. Hey! Ala dei te mi sidon, dan den tori fosi ten fu den bigisma fu mi e kon na mi ede, of den odo fu mi mma den e pusu kon na mi ede. Mi mma no de moro, ma a no de, ma a de, yere, mi slili. Mi slili de moro bere, e taki mi ede. Tu fu mi no de, tu fu en no de, yere, lili. Tu fu lili no de kweti kweti, tu fu lili no de. Dan lili altijd kan de wan sani de aan de hand. Meki mi gi mi, nee, mi e lon tumsi, mi e lon tumsi, mi e lon. Mi stel misrefi eerst voor. Mi granpa den ben e kari en Frepina. Mi granpa ben de Frepina. Ma en mma srefi, fosi ten den sma fosi den ben abi, ala sma ben abi en nyunman nen. Den a sani tegenwoordig den e taki AKA, den yongu sma, AKA, noso AK. We mi granpa ben de Alexander, AK noso AKA Frepina, Frepina srefi. A ben weri Anisa, yere, mi granpa ben weri Anisa, Frepina ben weri Anisa. Manengre e weri Anisa tu, dus Frepina ben de den echte Krioleman fosi ten, den ben weri Anisa, Sebeda, ala den man dati ben weri Anisa. Dus mi granpa ben weri Anisa, èn a ben lobi Kawna, a ben e prei Kawna. Dan a ben e prei, a no, granpa ben e prei a no wan kwatro. Na wan kwatro ya. Mi granpa ben e prei kwatro, kwatro ben de wan pikin gitaar. Mi granpa ben e prei. Ma mi granpa mma, a ben abi nyunman nen tu, den ben e kari en Felipientje. Di mi ben pikin, dan den ben e kari, den bigi omu fu mi, den wan fu mi granmma sei, zeg maar. Den ben e kari mi Felipientje, te den si mi e waka kon, dan fu den bari Felipientje. Dus mi na mi Felipientje. Mi eigen misrefi a de san den bigi omu fu mi ben e kari mi, Miss Felipientje. We Miss Felipientje doro dya, dya. Fu kan tyari un dei boskopu gi unu, ale. Un luku mi, un luku mi koto baya, ale. A so nomo mi mma ben o taki. Lili ben o taki a so nomo baya, a so nomo baya, ale. Dan Miss Felipientje. Kande yu no e arki, yu e si tranga. Dan wan sani gebeur nanga yu. Dan lili ben o taki, na no luister. Yu mu luister, na no luister. Dan te a bari so, na no luister, dan a bari gi yu baka taki aksi baka, srapu moro aksi fesi. San dati wani taki, aksi baka, srapu moro aksi fesi. Bika te yu tapu, den sma e reken taki a te yu kaba go nanga aksi, na dati srapu. Na baka fu a aksi o kiri. Want aksi baka, srapu moro aksi fesi. Want te yu de, yu no e wani teki leri fu den bigisma fu yu. Dan te sani miti yu so, dan te yu kon na oso, teki teki. Want den ben warskow, ma yu no wani ferstan dati san den taki. Dan te yu kon na oso, dan fu den bari gi yu nomo. Aksi baka, srapu moro aksi fesi. Ale. A bigi koto den ben e weri fosi ten. Den weri den bigi koto, den tai na Anisa te den go a foto so. Mi gebore kon si mi granmma e go nanga Anisa, Anisa den go a foto weri den pikin moi yapon. Den go a foto. Het was een, a ben de taki, a ben de na onze normale kleding, tide now a de onze feestkleding. We mi abi someni dati mi taki, mi o presenteer den gi kondre, meki kondre si den howru koto san mi abi fu mi nanga fu mi mma. Iya baya. A koto disi ben de fu mi srefi. A ten san mi mma ben bai koto, dan a ben poti mi, dan a taki mi, a si bai a koto disi, bai so. Ma mi no ben de wan sma tumsi tumsi taki Ai, mi musu de fa, mi no ben wani de echt ini a sani, ma toch yu abi fu du mee. Bika efu yu bigisma e taki anga yu, yu no e wani gi tranga ede, yu e go mee, want yu reken taki ai, yu de, fa den sma taki a sani. Yu ben modern. We mi o taigi yu wan sani, aksi baka san moro aksi fesi yere wan. Te yu modern so te wan pisi. Dan howru ten e hali yu in. Dan na sidon yu e sidon. Dan taki fu den sma fu yu e kai yu ede. Boskopu e kon. Sani e kon, yu e kisi prakseri, mi wani nyan so wan nyan, mi wani du so wan sani. Na tapu a pasi den wani poti. Taki yu na, yu abi, aksi baka srapu moro aksi fesi. Un aksi den bigisma fu unu. San na aksi baka srapu moro aksi fesi. Mi broko en gi wan pikin moni. En so. Maar als jij dus, efu yu abi wan tra pikin fu aksi baka srapu moro aksi fesi, yu kan poti en ondro a video dya, yu kan reageer ondro a video. Miss Philippientje baya, Miss Philippientje. Te un si mi so, na Miss Philippientje, dan un kan reageer taki Miss Philippientje. En efu yu ook tu abi wan dei odo fu tide, yu kan poti en na ondro tide, bika mi dei odo fu tide taki so, aksi baka srapu moro aksi fesi.